Хайдаххытый? Hello, my dear friend. How are you? Барыта үчүгэй ини диэн эрэнэбин. Ааспыт уруокка биһиги доруобуйа туругун туһунан кэпсэппиппит. Билигин бары дьиэҕэ кэммитигэр дьиэ иһинээҕи үлэ хайдах английскайдыы буоларын туһунан кэпсэтиэххэ. Мин кэннибиттэн хатылаа. Repeat after me. Утуйан тураат тииспитин сынабарабыт. Clean my teeth. Суунан баран сарсыардааҥҥы аһылыкпытын сиибит. Have breakfast. Иллэҥ кэммитигэр английскайдыы үөрэниэхпитин сөп. Have English lesson. Эбэтэр кинигэ ааҕыахпытын сөп. Кинигэ ааҕар инигит оҕолор. Read books. Уонна биллэн турар телевизор көрөбүт. Watch TV. Уонна хайаан даҕаны иһит сууйуохтаахпыт. Wash up, wash dishes. Уонна дьиэбитин хомуйуҥ. Clean the flat. Этэҥҥэ буолун, ыалдьыман. Уонна дьиэҕэ үлэҕитин оҥороргутун умнумаҥ. Do homework. Көрсүөххэ диэри.